care weh di whole a dem outside a tumble on each other. Mi inna my own lane. Doctor Paper and Doctor Paper not, wi all know seh a foolishness, and wi nuh have no time fi it. Yuh understand? So it is just a certificate somebody can give somebody and seh, "Here, pan a piece a paper." Wi all know seh she can't even spell doctor, much less. So wi nuh mek no sense to nuh come over here pon mi page and argue. This is Marcia Everbless page. Don't nuh bring up nothing bout ya. Yes, mi dear, leave it right there. Laugh and keep moving. Achievement in life based on their characteristic and di things weh dem do. Yuh understand? So if dem waan give her a likkle piece a paper, seh she give her dat honor because seh she build two likkle house and she whatever, and den tek it. All unu have to try to do is to get a doctorate in the name of Jesus in baptism. That is one of the highest certificate yuh can get in the world. Unu have go tek it over fi her page. This is Marcia Everbless page. Mi come fi seh hello to mi supporters dem. Mi nuh care nothing weh she waan get or weh she waan get. Mi nuh care weh di whole a dem outside a tumble on each other. Mi inna my own lane and mi own yard. So if unu going to argue over here about this piece a doctor paper and doctor paper not, wi all know seh a foolishness, and wi nuh have no time fi it. Yuh understand? So it is just a certificate somebody can give somebody and seh, "Here, pan a piece a paper." Wi all know seh she can't even spell doctor, much less. So wi nuh mek no sense to nuh come over here pon mi page and argue. This is Marcia Everbless page. Don't nuh bring up nothing bout ya. Yes, mi dear, leave it right there. Laugh and keep moving. Yuh know, people get achievement in life based on their characteristic and di things weh dem do. Yuh understand? So if dem waan give her a likkle piece a paper, seh she give her dat honor because seh she build two likkle house and she whatever, and den tek it. All unu have to try to do is to get a doctorate in the name of Jesus. When unu reach at the pearly gate, when the trumpet of the Lord shall sound, and the dead in Christ shall rise. A dat di paper dat wi need. Wi need a certificate in baptism. That is one of the highest certificate yuh can get in the world. Foolishness. Anything weh out a Facebook, mi wi see it. Mi a try unu best. My phone have 20,000. No, anything unu see out there, unu mek it tan, because Marcia see things too. And if mi nuh see things, people a go call mi and tell mi things. So mi a beg unu do. Mi cyaan tek no more video. No more video in WhatsApp.